Kementerian Pertahanan Rusia merilis rekaman yang memperlihatkan konser sederhana yang dilakukan prajurit Kremlin untuk menghibur diri. Hal ini dilakukan di tengah invasi Rusia ke Ukraina dan tepat di parit mereka di medan tempur. Rekamannya ramai beredar di Telegram pada Sabtu 4 Februari 2023. Dalam keterangan unggahan disebutkan, tim kreatif di garis depan pertama terus mengadakan konser untuk personel militer yang berpartisipasi dalam operasi khusus. Tim kreatif garis depan yang dibentuk dari warga yang dimobilisasi dan seniman profesional telah bekerja di zona NVO selama 3 bulan untuk menjaga semangat tinggi dan keadaan psikologis para prajurit, jelas Kemhan Rusia. Tampak pasukan Rusia bermain biola hingga gitar diiringi nyanyian pasukan lainnya. То, что сейчас происходит здесь, это настолько важно, что здесь просто надо быть. Здесь просто надо быть. Мы видим, что это все очень нужно бойцам, это как-то возвращает дух. И постепенно сложилось понимание, что мы воюем не только и побеждаем не только нашим оружием, не только стратегией наших полководцев, но в первую очередь духом и нашей культурой. И вот то, что армия является олицетворением не только силы, но и культуры, вот это мы делаем. Просто я считаю, каждый уважающий себя мужчина, солдат должен защищать свою родину. Для того, чтобы наши дети, наши близкие люди не видели всего, что происходит здесь, чтобы всегда было мирное небо над головой. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.